Ob txiv tub no tseem tab tom los saib zes noog ntawm no na. Peb pom ib lub zes noog nyob no na. Nyob zoo os no mas me ntxawg, me ntxawg. Kuv cov phooj ywg sawv daws no mas. Kuv pom ib lub zes noog nyob ntawm no no mas. Muaj pes tsawg lub qe nyob hauv me tub? Plaub lub qe puas yog, saib sob. No, lub zes noog tiag tiag, ntxim ntxim hlub. Qhov twg thiaj li pom cov qe noog? Muab ntxi xwb. Me los saib sob. No, qe noog, qe noog nyob ntawm no ne. Ntxim hlub tas tas. Puas pom? Coj cov qe ko mus hau rau koob noj. Saib mas, saib mas no na, tej qe noog nyob hauv na. Ntxim hlub tshaj plaws. No twb, ntawm no, ntawm no, ntawm no. Laib plaub lub qe noog na. Plaub lub me nyuam qe noog txaij txaij no, ntxim hlub tiag tiag. Tsis paub tsis pom tus niam, pom ib ze. Muab los, muab coj mus ib pliag muab hau noj na. Muab hau rau Hwj Koob noj na. Hwj Koob koj puas noj mas? Noj kawg, koj puas zoo siab? Los koj puas zoo siab koj lawv qe noog mas? Koj puas zoo siab na? Koob tuaj saib Koob cov pob kws thiab Koob tuaj saib, Hwj Koob tuaj saib Hwj Koob cov zaub nyuj no na, cov zaub nyuj no thiab cov pob kws no na. Dab rhuv xwb, xyov puas tau noj li. Nej saib lub qe Koob thom no. Tau me os, thaij pob kws tso. Ua zoo tsam poob tawg na. Ua zoo os, ua zoo poob os, ntawm sab tes na, lawv tus lug muab thau tau. Ua kom siab me ntsis saum no thiaj pom. No, nej saib seb mas. Lub qe noog txaij txaij ho, no ntxim hlub tshaj. Noog dab tsi? Muab tso hauv no. Tso hauv ze, tso hauv ze. Ntshe ua tus me nyuam lawm pob, cas nkaus lub qe hnyav hnyav lawm a. Tsis tau ua, tsis tau ua. Kuv tus ntxhais tab tom los rauv taws hau qe noog rau Hwj Koob noj na. Rauv taws hau qe noog noj na. Tseem tab tom yuav hau tiag, Leej Muam tseem tab tom rauv taws no no ces Leej Muam mam li hau koj cov qe noog no koj noj tiag. Koj hau qe dab tsi os? Qe noog los? Hau ib pliag koj noj es rau peb saib sab qab npaum li cas na. Laib qe noog lawm ces coj los txog tsev ces muab hau noj sab qab npaum li cas na yom. Ua saib koj cov qe siab puas tau siav los? Saib sob, saib sob puas tau siav. Puas tau siav? Ua dej npau npau puas yog? Ua dej npau npau na, twb yuav siav na, tos me me xwb ces laib kiag ntag na. Koj hais puas ntxim qab mas? Koj laj tos kawg puas yog? Ua si me chim mas los xyuas los tsis laj li os yom. Tab tom raws Ab Koob ob lub qe noog los saib na. Raws Ab Koob ob lub qe noog los saib seb. Koob siab. Ob lub niag qe noog mas me ais tiag tiag li os. Me nyuam zoo zoo siab, lam hau rau me nyuam kom me nyuam zoo siab xwb na. Noj yeej tsis tau dab tsi na. Qe noog me me ais xwb ces lam hau rau kom me nyuam zoo siab xwb. Nws laib lawm. Laib lawm, ib lub Hwj Koob muaj poob tawg ces tshuav peb lub xwb na. Peb lub xwb. Mus lub tog rau kuv tus me tub zaum. Lub tog rau kuv tus me tub zaum, kuv tus tub yuav noj qe noog. Tam me wb saib seb zoo li cas. Cov niag zoo no xwb, txaus kuv tus tub noj ntxuag mov ces ntshe sim neej no yeej tsis txhawj li os ntuj. Ua tev ntag. Ua laib lawm tiag tiag. Ua kuv tus tub tsis txawj tev, siab muab tso, kuv mam qhia neb tev, muab tso los. Lub yus ne, kuv tus tub ua lub nkaub dawb dawb poob hauv ne. Me mom muab los me qhia. Me qhia. Yog tau lub zoo li no xwb na, tau lub nyuam nkaub qe, lub nyuam nkaub qe dawb dawb. Me tub noj las. Me tub, tig ne, tig ne, kuv muab rau kuv tus me tub noj. Puas qab? Siab maj mam tev koj lub sab siab. Me tub, koj txhob maj tev lub no na, koj tsis txawj tev ces kuv mam tev rau koj, koj saib koj twb muab qhov ntawd poob. Me koj tev laib zoo cas? Koj tev laib zoo ko los? Laib kiag lub nkaub dawb dawb nrog los. Sab nraum no. Ua tub ua tus me nyuam noog me me no. Tub ua ib qho nyuam noog me me ais no. Tub ua tus nyuam noog me, koj noj ces noj siab, ho koj tsis noj ces muab rau kuv tus me tub noj. Kuv tus tub noj qab qab yog me tub yom. Kuv tus tub noj qab tiag tiag. Tev los hauv sab siab. Puas qab me ntxawg? Me ntxawg, koj tsis tig los qhia rau kuv tias puas qab no na. Qab kawg los? Koj tsis qhia rau koj cov phooj ywg tias qe noog qab tshaj plaws no. Qe noog qab tshaj plaws li yog. Tsis paub tev, tev ntawm lub tais nws poob no nws thiaj tsis poob hauv av. Maj mam tev. Kuv saib soj. Saib na, kuv tus tub yuav noj tag nrho na. Pov tseg, tus me nyuam pov tseg. Ces kuv tus tub noj lub nkaub qe lawm thiab lub plhaub lawm. Puas qab? Lo lub plhaub yom, lo ib qho plhaub yom. Puas qab no? Puas qab os? Los cas koj tsis qhia tias puas qab no? Qab los? Nws ua cas? Qab zoo li cas xwb, qe noog na. Lwm zaus kuv me mam li coj kuv mus yos qe noog dua na. Es kuv mam rov qab los noj qe noog rau nej saib dua na. Hais tias qe noog qab npaum cas os. Bye bye na.